Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Andisakhumbula uba yayipicture yakhe naleya kodwa ndiyacinga uba yayiyiyo. Utyholwa ngokuguzula imiba ethile uAndiswa Mengo kubungqina bakhe. Ubambe intlanganiso nekumkani umphathiswa wemicimbi yemveli uvele enkosini Hlabisa eMpuma Koloni ukuxovula imiba yoyamene nesiko lolwaluko. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Sithanda ukulumkisa abantliziyo zibuthathaka ngengxelo yelinqaku kuba ingena nzulu kwezesondo ukuqhuba kwenkqubo yokuviwa kwesikhalazo sokuncwaswa ngongafanelekanga kukanobhala wejaji uNkosazana Andiswa Mengo kumongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge kudlule kwimiba igqwetha likaJaji Mbenenge Advocate Moses Khakhane ayichaze njengokushiya imiba ethile kwisikhalazo sakhe. uNkosazana Mengo utyhola uJaji Mbenenge ngokumxwasa ngokungafanelekanga ngamathuba ababebonana ngawo maxa wambi amngxale ngemiyalezo yeselfoni phakathi kukaJuni 2021 noNovemba 2022. Igqwetha likaMbenenge uAdvocate Khakhane SC libambelele kwinto elithi inkcaza kaNkosazana Mengo yelahlekisa kwiimpendulo zakhe ezingekhoyo kwingxelo wayifakayo njengenxalenye yesimangalo sakhe. Nkosazana Mengo kwavumile ukuba wamxelela uJaji Mbenenge ukuba unika umdla lento kuthiwa ngesilungu wathi he is cute. You did not include what comes from you at page 1205 where you use the monkey and say cute. Nayo apha ku 1205 kula nkawana lo wawuvale amehlo wakhe phaya wabhala ke lagama aqala lithi cute nayo awuyifakanga apha ku statement. Ewe. Yes. And am I correct here, if you could remind me, this related to the picture of himself that the respondent had sent you, am I correct? Ingaba that he put up on the status, sorry. Ndinyanisile kanti sithi lento inento kwenza nomfanekiso ke uJP ebe ufake kwi status. Sorry ma'am, I think it's a photo, whatever he has sent, yeah. It's a photo, I'm sorry, yeah. But ndiyaxolisa ke ndiphazamile ndicinga uba le photo eli ibinento kwenza lento ithwe ibhaliweyo apha ithe cute nonkawana ovala amehlo ibinento kwenza nephoto ubulithunyelelwe nguye. Oh ewe. Yes. Were you referring to him as cute, may I confirm? Ingaba ndicela nje ukuyingqinisisa le ndawo xa ubusithi cute ubuthetha ngaye ubhekisa kuyi. Andisakhumbula uba yayipicture yakhe naleya kodwa ndiyacinga uba yayiyiyo. I cannot recall whether this was his picture, but I think it was. Ewe impendulo. Le nkqubo isaqhuba. Umphathiswa wemicimbi yemveli uMnumzana Vele enkosini Hlabisa udibana nekumkani eMpuma Koloni ukuxovula imiba yoyamene nesiko lolwaluko. Elisiko ligutyungelwe ziziganeko zobhubhane. Ulwaluko lwasehlotyeni lusube imiphefumlo yabakhwetha abangama-29 kweli phondo. Le ndibano ijolise ekuzeni nezisombululo zokhuseleko lwabakhwetha. uAbongile Jantjies ulandela eli nqaku. Isebe lemicimbi yezemveli apha ephondweni kunye nelikazwelonke libambe intlanganiso kunye neekumkani zephondo besithi bana bazama ukuqinisekisa ukubana yonke into yenzeka esithuthwini akubhubhi naye umkhwetha. Ukhumbula ukubana kule season iphelileyo ngabakhwetha abayi-29 abathe baphulukana nobomi babo. Eceleni kwam ndinayo umphathiswa wephondo weli sebe utata uZolile Williams. Tata nijonge ukuphuma nantoni kule ntlanganiso siyayibona ubana noko ngamagosa aphezulu weli sebe leli? Sizokudibana namhlanje kunye nezikumkani zonke zase-Eastern Cape kunye nendlu yenkosi nezindlu ze-locals zenkosi. Injongo yale ntlanganiso kukupicotha laa ngxelo sinayo ye-summer initiation apho siswelekelwe ngelishwa
ngabantwana bayi-29. Sithi lento imbi ayifanelanga uyenzeka. Ngoko ke sifakana imilomo nezikumkani neenkosi zonke. Asiphelelanga apha. Nge-8 kaFebruwari sawudibana nekomiti ye-Headman kunye ne-senior traditional leaders zase-Eastern Cape. Nge-22 saba nemeeting enkulu efaka bonke o-Headman beliphondo kunye ne-senior traditional leaders. Sikwazi uba sipicothe le ngxelo yabantwana abaswelekileyo, sithi siyanjani phambili ukunqanda ukusweleka kwabakhwetha kweliphondo, ngoba ilihlazo lento kwisidoda sonke seliphondo lase-Eastern Cape, especially kweli cala lamaXhosa. So sizama ubana masilungise yonke lento so that sithi sisiya kule season yasebusika sifike kuyo sineplani ecacileyo, kungekho umuntu othetha ngapha sibe omnye athethe kwelicala. Sifuna uthetha into enye sisonke ukuze baye bephila babuye bephila abantwana bethu esuthwini. Bama ngazo zozibini tata. Lo ngumphathiswa uZolile Williams esichubela banzi ngalomba sikuwo namhlanje. Sizithathe izinambo sizibuyisele kuni eGauteng. Imaxongo imeko kwisixeko saseTshwane nalapho bebambe ugwayimba abaqhubi bemoto ze-e-hailing service namhlanje. Aba baqhubi bakhalela imiba yohlukeneyo equka ukuthinjwa kwezithuthi zabo kwanemvume zokusebenza. Intatheli yethu Kelvin Dludla uzindlebe namehlo ethu apho. Sikwamkele Kelvin, sikwabulela ngexesha lakho. Qabaqaba ngokuba yintoni kanye ingxaki. Asibingelele nobathembu, sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya. Njengoba usushilo simanzonzo isimo la enhlokodolobha yezwe eTshwane, njengoba abashayeli laba ke abashayela imoto ke lezi ezibizwa ngesingisi ekuthiwa ke i-hailing abagayelwe emphako bafuna ukunikezwa ke izimvume zokusebenza. Bayasho ke betshele SABC ukuthi kade bezama ukufaka izicelo kodwa ke abayitholi imvume lezo, kanti uma ngabe benikezwa amathikithi ukuthi ke bakhokhile amaphoyisa omgwaqo wayingenile afuna lezi imvume, kanti okunye abakhala ngakho ukushaqwa kweimoto zabo, ngoba kuthiwa ke ukushaqwa kweimoto kubizwa izinkulungwane eziyisithupha zamarandi uma ngabe ke usuzoyilanda. Kodwa ke ngizokhuluma nomunye ke okhona kuleli business mfowethu. Sibonga kakhulu, ngiyabona umoya ophakeme, siyanicela nje nithi ukwehlisa umoya nisebenzisane namaphoyisa kahle kuthiwani ngeimvume zokusebenza lezi senifuna isikhathi eside kangaka? Sibingelele ku-SABC nesalibonga lelithuba. Baba wami, eqinisweni we feel undermined by the city and by the government, Department of Transport. We've been applying for ama-permits for isikhathi eside. Must apply for ama-permits sihambise ne-memorandum last year jobe siye striking. Basitshela ukuthi ama-permit atholakala. Kanjani sifuna ukucomply? Sihambile saya last year sohambisa memorandum bathi bazosirespond after 14 days. They didn't do that. They are coming here today. We are demanding ukuthi mayor ibe khona. The mayor knows that we are here today, but basitshela ukuthi mayor ayikho. Then that means ukuthi it's taken for granted. What we want ukuthi akumiswe indaba yokuimpound imoto because 6,000 asinayo. We do want the permits. Abakhulula ama-permit abekhona ama-permit then siqhubeke sisebenze. Okay, ngisibonga kakhulu ezikhathini ngoba ngiyezwa kuthiwa bayakufuna lapha. Sibonga kakhulu insizwa yami, nehlisa nje umoya. Loyo ke omunye ke wabashayeli nomnikazi ke weimoto. Njengamanje ke ngizokwethula ke owengamele noma obhekeleze emgwaqo nezokuthutha la ukukhandla udolobha iTshwane. Uyena ozositshela ke uMMC Mohale. Sibonga kakhulu MMC ngesikhathi sakho. Sikhulumile ngesingisi manje sesikhuluma ngesiZulu. Ngezwe ukuthi uzoyimukela imemorandum kubo senenza njani? Yebo, ngiyabonga but Calvin. I'm told now ukuthi bathi I must come ngizothatha memorandum, but nje ngishilo earlier ukuthi we have been trying to engage nabantu bethu besibabiza abo ama e-hailing operators from last year. In fact, namhlanje besimele sihlangana nabo futhi sibanikeze i-update, i-feedback in terms of the work that we have done so far, because sihlangana nabantu abayi-65 aba-operator ama-Bolts, ama-Ubers who outlined their problems to us, and then we sent the team back to go and do a profiling of each and every one of the e-hailing operators, and sayitholi i-response ukuthi bakhona banama upliftment but abakawaniki because ababatholi kuma cell phone, abanye abakwazanga ukuletha ama documents are right. But we said we want to give them the feedback today,
but unfortunately or fortunately they then embarked on kafushane nje ikhona ibacklog uyavuma ukuthi nakini ngathi khona ukubambezeleka okukhona ikhona ibacklog and sishilo even kuma officials wethu ukuthi it can be business as usual ukuthi abantu bahlale ninga process ama applications wabo, because in as much as you can say abana ama permit nathi from government side we must do our work, and we were very clear. That's why MEC was able to set up a committee ibizwa crisis committee izodila ngama backlogs wonke within a period of 60 days. Sibonga kakhulu Khasa. Lowo ke mbukelo indaba ze SABC obhekeleke ezokuthutha nezemgwaqo la emkhandlwini iTshwane uyachaza ukuthi banazo nabo ingqinamba zokubambezeleka ke kwezinto lezi ke okumele bazenze. Njengamanje ngizosathi intambo ngiyibuyisele kuwe ke e-studio ngoba kumele sigijime siyobheka uma ngabe emukela ke uhlulwe ikhalo phecelezi i-memorandum nobathembu. Sibambe ngazibini kuwe Kelvin. IHawks ibhenele kwi-Interpol ukufumana ungenelelo kwinqanaba lehlabathi kulwaphulo mthetho lwenzeka kwi-internet kweli luxhomilo lulwaphulo mthetho kwaye lubalelwa kwilahleko ye-2.2 billion rand ngonyaka. IHawks zithi ukwanda kwezixhobo zobuxhakaxhaka bale mihla ezifana ne-smartphones ne-computer kuze nezidingo zokuxhotyiswa kangangoko kwamagosa onyanzeliso mthetho ngolwazi oluthe gabalala ngobuxhakaxhaka bobuchwepheshe. The reason why we needed Interpol to come and join us, we have realized that cybercrime is not limited to a particular country. All the countries get linked and get affected by cyber criminals. Firstly, we would like to be enhancing the skills of the personnel so that we are able to effectively respond to cyber attacks. Secondly, obviously, we are also looking at increasing the capacity, the number of personnel that get trained to be able to deal with cybercrime. You will note that most of the criminal activities that we today call them cybercrime, that is cyber fraud, cyber extortion, cyber forgery and uttering and the others. So most of those offenses were committed in the normal way where we didn't label them as cybercrime. But now, because today people are making use of cyberspace using computers, we call this cybercrime. So that is why we have to increase the capacity to be able to respond to this and skill our members to be able to deal with cyber-related activities. Iagente zonyanzeliso mthetho zithi elilizwe lidinga amanyathelo aqatha kumlunga kulwaphulo mthetho olwenzeka kubuchwepheshe balamaxesha. Ezagente zibambe inkomfa insuku ezimbini ePitoli ukomeleza amakhonkco entsebenziswano. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama abahlali izihlobo nezalamane zomfundo neminyaka eli-17 ubudala wesikolo samabanga aphakamileyo iBhakawe Diplan kude kufuphi neSanishofu eMntla-Ntshona batyhola utitshala emva kokuba lo mfundi ethe wazibulala ngolwesibini. Batyhola ngelithi lo mfundi befumana impatho embi kulo titshala kususela ngonyaka ophelileyo, nto leyo uluntu luthi benegalelo ekubeni athabathe ubomi bakhe. Kutyholwa ngelithi uMasekho ufunyenwe ezixhomile kwikhaya lakhe, nto leyo evuse umnyele kuhlaleni de yakhokhelela ekubeni kuvalwe isikolo kuba abahlali benyanzelisa ukuba kuthathwa amanyathelo ngakulotishala. Ngwana uthi umntwana ebekhalaza oko ngempathombi ayifumana esikolweni ebekuthetha oku kubazali bakhe de wafikelela nakubahlali bengingqi. Esi siganeko sishiye usapho lunxunguphele. Uthi ndikhathazekile kakhulu, bendingalindelanga lento indehleleyo, ingakumbi xa umntwanam ebehlukunyezwa ngutishala ade athathe ubomi bakhe. Ndiyazibuza kuba ndawuphinda ndimthathe phi omnye umntwana. Uthi uMasekho ebefuna ukutshintsha isikolo kuba ebesithi lo tishala uyamhlupha qho xa esesikolweni aphinde sele engaphandle kumasango esikolo. Kusenjalo lo mfundi wayekayo
uthi wasiyeka isikolo emva kokuba wafumana impatho embi naye kulo titshala umnye. Uthi ndisiyeke isikolo ndisenza ugrade 10. Ndithe xa ndicinga ukubuyela esikolweni kulonyaka ndacinga ukuba mandingenzi njalo kuba ndicinga izinto utishala azenzileyo kum kunye noMaserho andabuyela. Abasemagunyeni kwisebe lezemfundo eMntla-Ntshona bacela inzolo logama uphando lusaqhuba. So as the Department of Education, we have received these allegations that this incident happened after the learner was apparently mistreated by the educator. So far as the Department of Education, we request the community of Deelpan to exercise patience while we are still investigating this matter thoroughly and also send our deepest condolences to the family of the deceased. Amapolisa athi asaphanda ngetyala lokubhubha kukaMaserho. Nanjengoko amawaka-waka wabafundi egcwalisa iidyunivesithi zeli kulungiselela unyaka wokufunda ka-2025, uninzi luxhelelwe exhukwana yaye lunethemba lekamva eliqaqambileyo, kodwa eli themba liphela liba mfiliba kwabanye ngenxa yamagingxi-gingxi abajamelana nawo malunga nendawo yokuhlala nenkxaso-mali kwiidyunivesithi zeli. Uninzi lwabafundi lufika lungekabi nayo inkxaso-mali kwaye lungekayifumani indawo yokuhlala. Londo ibabeka engciphekweni wokuxhatshazwa ngabasemagunyeni. Omnye wabafundi owazifumana ekulemeko ngumfundi wedyunivesithi Nelson Mandela. Lo mfundi oneminyaka engama-20 ubudala ucele igama lakhe lingachazwa. Mina ngafika eMpuma ePort Elizabeth ekuseni. Ngahamba nama-bags ngibambe ama-bags out-2 sahamba saya e-Onco, which is off-campus accommodation residence admission. Fika laphayana and we queued with other funded students, but because besingena accommodation they didn't abazange basiconsiderisha. Ngokubona kwakhe ukuba kuhlwile kwaye akanalo elinye icebo, wangcamela ukugoduka nenye yenkokheli zabafundi eyayibonakala ingathi luncedo. It was around 11, I will not forget. It was around 11, that's when wasukuma la bekahleli khona wetha kimi and wow avele wathi ngigqokile kahle. I'm wearing all my clothes, wow vele ngilele ngephezulu and wangikhumula amabhruku and just fall on top of me and helpless. Maninzi amabali afana neli lelixhoba. Ngokwengxelo yekomishini kamakulinganwe ngokwesini, ukuxhatshazwa ngokwesini kumaziko emfundo aphakamileyo yinto ebonakala isanda. Ukungabikho kwinkxaso-mali neendawo zokuhlala ngunobangela wokuxhatshazwa kwabafundi. From our side, there's definitely going to be a response. There's going to be investigations into it. Uphando luveza ukuba kungaphaya komyinge wama-25 lwabantu basetyhini abake baxhatshazwa ngesondo kwidyunivesithi. Oke walixhoba uyakhuthazwa ukuba makafune uncedo. Kwiindaba ze-SABC, ndingusisipho Ncumbe, eGqeberha. Urhulumente wephondo waseMntla Koloni uthi uza kuphuhlisa isicwangciso sokwenza eliphondo kuba libe nomtsalane kubashicileli bemiboniso bhanyabhanya. Aba bashicileli bathi lo gama eliphondo linengqaka yetalente lijamelene nomngeni wamalungiselelo okwenza imiboniso bhanyabhanya apha. Xa kungoku kunomboniso bhanyabhanya obizwa ngePoacher's Moon oshicilelwayo kweli phondo. Ibali elisekelwe kwingqokelela yembali engazange yatyikitywa ncakasana ngoMzantsi Afrika, ubudlelwane obuchukumisa inhliziyo phakathi kwamakhwenkwe asaze ngobuso elizweni aphuma kwiintlanga ezahlukeneyo nanjengoko eli lalixhamla inguqu kusukela kubume bocalucalulo lincamla inkululeko. This is a story of hope, a story of a black young boy and a white young boy growing up on a farm and having to navigate social issues at that time. Michael's father worked for the Datnos and they basically adopted this boy, and it tells a story of just two innocent little boys having to navigate life with all its challenges. Lo gama lenkqubo yokuphehla lomboniso bhanyabhanya eMntla Koloni jamelene nemingeni iyaxabisa kambe ke inkalixingetyeni ngokuphathelene namalungiselelo. We don't have the equipment, we don't have the industry heads
We don't have the things that normally make this big machine run, as is so often the case found in Johannesburg and Cape Town. Kananjalo ukubunjwa kwabadlali ukuqhola umongo walomboniso kucwangciswe ngobuchule obukhethekileyo. Rebecca has a lot of highs and lows. So from, I would say, an emotional perspective. The character I'm playing is young Michael. It's a beautiful character, you know, reading from the script, it's a wonderful character. Uluntu olunentshisakalo ngobugcisa emhlakoloni luza kuzuza ngokumandla kulomboniso bhanyabhanya ushicelelwayo nanjengoko uthotho lobabandakanyekayo bezinzalelwane zeliphondo ukwabanjwa amaphulo okuxhobisa ngezakhono yaye ezizingqi zichukumise norhulumente wephondo ukuba azigocagoce ngamanyathelo enkqubela phambili. What we'll have to do as the provincial government to look at this opportunity and ask ourselves a difficult question. What is it that we can do to attract more such opportunities to our province? Ukanti ke amaxesha okuphekwa kwalomdlalo ahamba ngesantya isithe xhaxhe kunjalo nje ushicelelo lwemifanekiso lusikelwe ixesha leveki ezimbini kuphela ithemba lelokuba embindini walonyaka yakube ilungele isinema. Akukho nkangi idubulingethi into zakuthi sithi xha kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana oogxa bethu beniphakela iindaba ngecala emva kwentsimbi yesihlanu ngolwimi lweSwati de sidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.